lumu lwa disanka lufunda kudi Luka. Luka shapita wakumudilu. Bantu babunyi mbidikije mwakufunda malu manene avomenzeke munkachi mwetu. Bavwa batufundile malu anumuvobu batulondelawu kudi bavwa baamone. Bitu adije kuntu adijilu. Kabidi kudi bavobu bimikile bujitu bwakumanyisha mwaku wanvidi mukulu. Nanku, Teofile muswibwe. Mpindiewu meme kabidi. Ndimuke bulule mene byonso bivwa byenzeke bitu adije kuchibangililu. Kepandi mwele meji mwakufunjilabi. Mujibi bilondangane. Ndinkufunjila nanku bwa ujingulule mudimalu avobubakulongesh anu malelele. Chikondo chivwa Herod mukalenge waditunga ja Yude kuvwa mutwangaji jina jende Zekaria uvwa wa muchisumbu cha batwangaji cha Abiya mukajende uvo wakundelanganyi ya mutwangaji munene Arone jina jende jivwa Elizabeth. Bonsu babiji bavwa bakumbaja bivwa vide mukulu muswe batumikile bimpe mene mikenji yonsu ne mei onso ya mawejanangila kadi kabavwa ne mwana na ansha bwalu Elizabeta uvwa nkumba kabidi bonso babidi bakavo bamana kukulakaja jinga dituku Zekaria uvwa wenza midimu yende ya butwangaji kumpala kwa mvidi mukulu bwalu kechikondo chivwa chisumbu chabu ne bwakwenza mudimu bilondeshile muvwa chibidilu cha batwangaji kumusungula bo wa abwele mwaba wachijila wa mawejanangila wakoshila mu musenga wa kamonya diba divwa bubosha musenga wa kamonya bantu bonso bavwa batendelela vambelo ke mwanjelo wa mawejanangila kumwenekela Zekaria mwanjelo uvo muimane kuja balume bya chilambwilu cha musenga wa kamonya Zekaria umumona kupapukeye bowo kumukwata kadi mwanjelo kumwambila ne Zakaria kuchinyi nashi vije mukulu mwitebe jitendelele jebe mukajeba Elizabeth na akulelele mwana wa balume ne umwinyika jina ja Yona ne usanke bikole bwalu bweni bantu babunyi kabijine bikala ne musangelu bwajile jibwa ja mwana yeo bwalu ne ikala muntu munene kumpala kwa maweja nangili kakunwa mvinyo na shamalufu makole makwao yeye muchikala munda mwama mwende ne ikala muula ntente ne nyuma mwimi ne apinga ja bene isalele bavule kudi maweja nangila mvije mukulu wapo ne ajanjile kumpala kwa mvije mukulu ne ikala ne lungenyi kabijine bukole bivo mwambi Elianabi ne atwanga je batatu ne bana ne apinga je bantomboji munjila wa bantu bakani ne alongolwela maweja nangila bantu baji bamwinjila kadi Zekaria kwebeja mwanjelo ne byonso bine jadikane mbilelel kuchin balu meme nkadi mukulakaje mukajanyi kabidi ukadi chikunda ke mwanjelo kumwanda muna ne meme nji Gabriel njingimana kumpala kwa mvije mukulu bwa kumwenzela mujimu yeye muntuma bwa kuyukijilanga na nepe ne kukumanyisha lumwelu lwa jisanga nanku ne ushale kamam uyuwakula to ne pakumbana malu walukwene mwitaba bimvo mukwambila kaji myaku yanyi eyi ne ikumbana pa chikondu chayi di badi bantu bavwa binjila Zekaria
bakema bwa mutanchimule uvoye mushala mwaba wachijila. Ke Zekariya kupatuka kadi kafu mwakwakula nabo nanku bantu kujingulula ne mvide mukulu mumuleje malu mwaba wachijila. Zekariya kushala kamama uleja bantu malu anu nebyanza batu kwenda kwenza mujimu munzu bwa mvide mukulu mama na kujika. Zekariya kupingana kwenda matuku makese apita kemuka jende Elizabeta kuimita difu kushala ye kwenda ng'ondu yitanu kayiwenda kana uvwa wambane maweja nangila mongambuluishe munjikisha mpinje ubuntu buvu bungeza kumeso abantu. Elizabete ukumbaje difu ng'ondu yisambo mvide mukulu kutuma mwanjelo Gabriel muchimenga cha Galilei chivo bubinyika Nazareth. Mwanjelo awu uvone mukenji wakwambila nsonga kaji dina jende Maria. Nsonga kaji awu uvomubangile kuji Yosefu muntu wakundelang'anyi ya mukelenge David. Mwanjelo kubwela munzubu mwansonga kaji umwambane sangaku mawejanangila mukutokele munde bikole vije mukulu ujinebe. Maria umva myakwai kupapuka ye bikole udikonka chivoba mwelele moyo wa mushindweo. Ke mwanjelo wamvide mukulu kumwambilane Maria kuchinyi nashi ujimutokele mvije mukulu kumoyo newimite jifu ulele mwana wa baluma umwinyika Yesu neyikala munene neba mwinyika mwana wa mvije mukulu mwene kulu. Maweja nangila mvije mukulu ne amuteke mukalenga bumuvwa nkambo wende David ne ashale mukalenga wabene yiselele kashiji bukalenga bwende kabwa kuikala nendekelu. Maria kukonka mwanjelo ne bwalu yakune bwenseke munyi bwalu nchijika mama. Mwanjelo kumwanda muna ne nyuma mwimpa ne akutulukile bukole bwamvije mukulu mwene kulu ne bukubwikile bumunji jingi nanku mwana uwalele ne ikala wachijile ne bamwinyike mwana wamvije mukulu. Mwanenu Elizabete nasha mujiye chikunda uchipenda ne jifu ja mwana wa balume chikaji mpinje uja ng'ondu isambo ekuba voba mwambane kena mwakulela waluka kwena chiji mwakukolela mvije mukulu. nanku Maria kwambane Nji muntu wama wesha nangila bingensekelanu muju wamba. ke mwanjelo kumushiya kuya matuku awu Maria kumata munjila kuya lukase muchimenga cha muyudeya muditunga jamikuna kubwela ye kwa Zekariya kwela Elizabeta moyi. Elizabeta umva moyi uva Maria mumwela jakamwe mwana kunyunga kana bikole munda mwenda. Ke Elizabeta kula ntente nenyuma wachijila kwela ididi kola ne Vije mukulu mukwela lupemba bipita bya bakaji bakwabu bonso. Mwana uwalela ujika biji wajakalenga meme mena njinganyi mujima mwende wa mfumu mwakuvwa kunsamba nunkumbishi bwalu anungumvo ungela moyi mwana kunyungana nechisanka munta mwanyi uji wajakalenga bwalu uji muitabane malu avobu bamanyisha kujima weja nangila ne akumbane. ke Maria kwambane Moyi wanyu uju tumbisha maweja nangila ne munene. Njinsa kijile bikole mvije mukulu mumpanjishi wanyi. Bwalu munta bele meme muntu wende muntu wafa tufu. Eyowa bianga chile mpinjewu bantu bamu bikontu byonso ne bangambene mwena jakalenga. Bwalu mvije mukulu wabukole bonsu mungensele malu ajikema jina jende nja chijila
kundelanganyi nendelanganyi moyi wende mulenga uji kuti bonsu baji bamunemeka. Uvo mwenze miji muminene kubukola bwaji bwakujende. Uvo mutangaleshe bene jitambisha bwabapanye kukumbashe bifo bubelele menshi. Uvo mutonkole bakalenga bamatunga munkwasa yabu mfumu. Uvo muzanjike bamoyi mukwekele. Uvo mupeshe bavonenzela bilenga biabunyi. Mutangalashe babanshi byansa bitufu. Uvo muambuluishe bene Israele bantu bendi. Kavo muvo moyi jinanga jivoye mubanange naji. Amu muvoye mulaya bankambo betu Abrahama nendelanga nyiyende kashiji. Maria uvo mushala kwa Elizabeta ng'ondu boisatu. Bashishe kupingana yekwende. Chikondo chivu Elizabeta ne bwakulela kukumbana chi. Kulele ye mwana wa balume. Nangu, bena mutumba ne balela ba Elizabeta bamonane. Maweja nangila mumwenzele bimpe bitamba. Kusanka bunende pamu. Mwana kukumbaja lumingu lujima. Bantu kufika bwa kumuteka panshi. Bava baswe kumwenyeka jina di atatwenda Zekaria. Kadima mwenda kubenga wambane. Na shaka kes jina jenda Yona. Ke kumwanda munabu ne. Kajimuji kujenwemu kamwene muntu ne jina eji nasha. Nanku bava baleja tatwenda ne byanza. Bamukonka jina jivo imuswene binyika mwana. Zekaria kulomba kabaya. Kufunda ne jina jende Yone. Bonso kukema bikola. Bumpindiewu Zekaria kutwadisha kwa kula chakabidi. Utumbisha mvidi mukulu ne didi kola. Kebena mutumba bonso kumvo bowa. Bantu bavwa balondelangana malwa mumikuna yonso ya muyudeya. Bonso bavwa bumvwa bakula malwa bavwa bakema. Badikonka munda ne. Mwanewu ne yikale ng'anyi. Bwalu bive bimwene kapatoka ne. Maweja nangila uvanende umwambuluisha. Zekaria tatwende wa mwana. Kula ne nyuma mwimbu. Kutwadije yekumanyisha bantu malwa mvide mukulu wambane. Maweja nangila mvide mukulu wabene izelela tumbe. Mva kusamba nikupikula bantu ben. Utupatula imusungidi wabukole mundelanganyi ya mukalenga Davide muntu wenda. Kechivoye mujanza kumanyisha bantu kale. Mukana mabambi bende bachijila. Ukavumula yabo kutupikula kudibaluishi betu. Nekubumfumu bwa bonso badi batukina. Uvumula ye bwakwenzela bankambo betu bim. Kavumpu moyo ndondo wachijila uvoye mutwa nabo. Bwalu mvide mukulu ukavumumane kudi chipa kudi nkambo wetu Abraham. Mumulaya bwa kutupikula kubumfumu bwa bena lukuna betu. Nekutuambuluisha bwa tumwezela mudimu katuyine bo. Bwa tukala bantu bachijila. Tukumbaja chidiye muswe. Matuku onso atuchidi ne moyo panu. Kadi wewe mwananyi. Neba kwinyikane. Mwambi wa mvide mukulu mwena kulu. Bwalu ne ujanjile kumpala kwa mfumu. Bwa kumulongolo elanjila. Ne bwa kumanyisha bantu bendene. Mvide mukulu ne anusungidile anushimjile mibiyen. Bwalu mvide mukulu wetu udiwaluse ne wamoyu mulenga. Ne atutumine butoke bwa mulu. Bufanane ni jiba didipatuka. Butokabu ne butokeshe badi mumidima ne mudijimba jalufu. Ne buludike makasa etu munjila wabupole. Mwana uvo utantamana. Lungenyi lwende luvwa lukola. Uvo usomba muchipela tone kudituku divoye muchileja vatoka kudibena isalele.